Республиканы башчысы Темирезланы Рашид телевидение бла прямой эфир этиб, адамланы сорууларына джууаб бергенди. Украинада спецоперациягъа къошулгъан аскерчи джашлагъа «Зов Родины» деген группа гуманитар болушлукъ джиберди. Къарачай-Черкес Республиканы Джазыучуларыны союзу Лермонтовну 210 джыллыгъына аталгъан джыйылыу этди. Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе республиканы башчысы Темирезланы Рашид бизни телевиденияны студиясындан прямой эфирге чыгъыб, адамланы джарсыуларыны юсюнден сорууларына джууаб бергенди. Аны юсюнден Халкичланы Зумрат хапар айтады. Хар джыл сайын да Къарачай-Черкесияны башчысы Темирезланы Рашид Къарачай-Черкес кърал телевиденияны сыйлы къонагъыды. Ол телевиденияны тамадасы, белгили журналист Къазийланы Заурны къызы Светлана бла ачыкъ эфирге чыгъадыла. Рашид Борисбиевич, вот прямая линия — это ваша традиционная форма общения с жителями республики. И прежде чем мы начнём принимать звонки, вот скажите, пожалуйста, как обращения граждан влияют на ежедневную работу правительства, муниципалитетов и лично вашу? Ну, добрый день ещё раз, добрый вечер. Хочу всех поприветствовать, в первую очередь всех жителей нашей родной любимой республики. Хочу сказать, что для меня общение и вот тот инструмент, про который вы спрашиваете, и для меня, и для всех работников правительства Карачаево-Черкесской Республики, органов муниципальной власти, исполнительной власти, законодательной власти. Это важнейший инструмент. Это прямой контакт с людьми, когда мы слышим напрямую, что сегодня необходимо сделать, где мы не дорабатываем, где мы, ну, честно говоря, не успеваем. Хотя мы на самом деле стараемся, очень многое делаем. Республиканы ичинде джашагъан адамланы джарсыуларын, кемликлени тюзетиуню юсю бла сорууларына къараб болушлукъ этеди. Ачыкъ эфирге чыгъыб, кёб соруулагъа джууаб бере, правительство, министрлеге эмда джууаблы къуллукълада ишлегенлеге адамланы сорууларына джууаб беригиз, болушлукъ этигиз деб борч салгъанды. Рейс Чапаевская — Черкесск нерегулярный и со сбоями. Один автобус и одна маршрутка в день. Просим вместо маршрутки выделить автобус, потому что мы не помещаемся. А в воскресенье вообще нет автобуса, и в субботу вечером невозможно добраться до Черкесска. Спасибо за вопрос, очень правильно, я об этом слышал. Но здесь считаю, чтобы Министерство транспорта, вновь созданное, глава района, Прикубанского района, обратили на это внимание. И здесь, может быть, самим надо подумать, может быть, два-три автобуса сделать, чем один. Ну, кто будет подсказывать, пусть решат специалисты, но этот вопрос обязательно надо решить. Потому что село Чапаевское большое. Къарачай-Черкес Республиканы тамадасы Темирезланы Борисбийни джашы Рашид хар бир оноучу, джууаблы къуллукълада ишлеген, кесини орнунда миллетни джарсыуна къараб, борч толтурургъа кереклисин чертди. Къысхасыча айтсакъ, ол хар не тюрлю санагъат бла да байламлы кёб соруулагъа толу джууаб бериб, бир сагъатны узагъына керекли, демингли ушакъ бардырды. Республиканы тамадасы соруулагъа джууаб бере, хар бир ишни да сансыз этмей, ол джумуш тыннгынчы кеси къараб турлугъун билдирди. Ачыкъ эфирни ахырында республиканы тамадасы Темирезланы Рашид ГТРК-ны коллективине эмда Къазийланы Светланагъа кесини разылыгъын билдирди. Я хотел бы в первую очередь ещё раз поблагодарить вас, весь ваш коллектив, коллектив ГТРК, коллектив всех наших коллег, которые сегодня работают, и Архыз-24, и РИА КЧР, там, ну, все, кто сегодня работает. Ну, вас хотел лично поблагодарить, Светлана Зауровна. Вот, и хотел бы обратиться с просьбой своим единомышленникам, своим коллегам. Это главы городов, районов. Это члены правительства Карачаево-Черкесской Республики. Наша с вами обязанность — это быть в контакте с людьми нашей республики. Халкичланы Зумрат, Бостанланы Али, Малхожев Олег, «Джангылыкъла». Украинада нацист аскерле бла къазауат этген аскерчи джашларыбызгъа Дружба элде къуралгъан «Зов Родины» деген къауум хар къуру да гуманитар болушлукъ джибергенлей турадыла. Озгъан кюнледе аллай кёзюулю болушлукъну джибергендиле. Андан бу сюжетге къарагъыз. Бюгюнлюкде нацист аскердеги Европаны, Американы къраллары сауут-саба бла, аш бла, суу бла да, къысхача айтыргъа, не джан бла да болушлукъ этиб, урушну созаргъа кюрешедиле. Алай болса да, аскерлерибиз артха турмайын, нацистледен уруннган миллетлени эллерин, шахарларын тазалаб барадыла. Ары кеслери разылыкълары бла кетген бизни джашларыбызгъа атала, анала, эгеч-къарнаш да, джууукъ-тенг да гуманитар болушлукъ джибергенлей, не бла да болушханлай турадыла. Озгъан кюнледе Дружба элден патриотлукъ сезимлери болгъан джашла аллай аш-суу джыйыб, джылы кийимле, башха керекли затланы да джыйышдырыб, сабий госпиталлагъа да, аскер бёлеклеге да джибердиле. Наша группа занимается отправкой гуманитарной помощи в трёх направлениях. Это непосредственно ЛБС, линия боевого соприкосновения. Это военные госпиталя на освобождённых территориях и также детские дома на освобождённых территориях. Помощь идёт со всех районов нашей республики. Ёлюм сепген къазауатда аскерчилеге не тюрлю зат да бек керек болады. Артыкъ да бек дарманла, суула, джылы кийимле. Бу сагъатлагъа да уллу эс бёледиле адамла. Окъ-топ атылгъан джерде кёб тюрлю къыйынлыкъ болады. Бизни аскерчиле нацистледен эллени тазалай, алгъа барадыла. Ну, мында керек зат анда да керек болады джашлагъа. 100 къат кёбюрек керек болады да, къыйын да алагъа анда. Къайдам, сууукъ да болалла, джибиген да этелле. Аны себебли бери бизге связьгъа чыгъыб, джашла, быллай бу зат бла болушаллыкъсыз деселе, биз аны табдырыргъа кюрешебиз джашлагъа. Тазалгъан эллеринде къалгъан ёксюз сабийледен къуралгъан сабий юйлеге, госпиталлагъа, ауругъан къартлагъа болушлукъгъа деб джылы одеялла, джууургъанла, кийимле, аны кибик аш-суу да джыйгъандыла. Аны юсюнден айтады Дружба элни администрациясы Боташланы Марат. Бары да болушалла, сау къалсынла, республикабызны хар элинден да, хар немесинден да келелле, болушалла, къарайла. Къайдам, ма бу группаны ачхан адамлагъа да Аллах саулукъ берсин. Бек иги иш, уллу иш этелле да, Аллах Тагъала болсун нёгерлери. Керек затны этелле. Бюгюнлюкде къыйын болумда къазауат этген джигит патриот джашларыбыз миллетге къыйынлыкъ келтирген аманлыкъчыладан уруннган миллетни джеринден тазалай джан бередиле. Аланы атлары унутуллукъ тюлдю. Ёмюрлени джюрекледе сакъланнакъды. Топчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Республиканаралыкъда окъуб билим усталыуда устазланы, студентлени, джаш адамланы арасында баргъан «Флагманы образования» деген бютеуроссия конкурсну бизни регионда бёлюмюню ахыр болумуна къараб, алчыланы ачыкъладыла. Устазланы арасында джаш тёлюге терен билим бериуде кёб тюрлю джолла ачыкъланадыла. Артыкъ да бек быллай конкурслада сабийле терен билим алырча мадарда белгили болгъаны бла устазла хайырланыргъа кереклидиле. Кюнден кюннге компьютер технологияны ёсюб баргъаны себебли терен билим алгъан джаш адамланы санлары да ёседи. Ол джетишимде устазланы уллу къыйынлары бар. Полуфиналгъа 680 заявка берген устазланы арасындан мында 30 адам чыкъгъан эдиле да, ала эки кюнню бир-бирлери бла эришдиле. Хар ким да кесини проектин джакълады. Цель конкурса — выявить лучших в сфере образования. Конкурс сам звучит как «Флагманы образования», это лучшие в сфере образования. Мы сегодня понимаем, что во всех сферах и отраслях мы сегодня испытываем кадровый дефицит. Система образования также сегодня нуждается в обновлении кадров, в том числе и руководящих кадров, и педагогических. Поэтому сегодня мы увидим лучших педагогов нашей республики, которые сделали вызов самим себе, в том числе доказать о том, что они могут больше, знают лучше, могут поделиться лучшей педагогической практикой и стараются сделать образовательный процесс более современным, интересным и комфортным. Конкурсну комиссиясыны ишине Къарачай-Черкесияны окъуу министри Храмченко Инна бла бирге республикада окъууну, билим алыуну профсоюзларыны председатели Чотчаланы Марина да къошулуп, алчыланы айырдыла. Ала Джюгютей Аягъы районундан Къызыл-Къала элини орта школуну физика дерследен устазы Боташланы Зухра, Экён-Халкъ элини орта школуну историядан устазы Казакова Зухра, Зеленчук станицени биринчи номерли орта школуну математикадан устазы Копалкина Юлия болдула. Бу сынау ишде башланнганы биринчи тестирование болгъанды, компьютер бла дистанционно этгенбиз. Аны ётгенлеге экинчи этап ачылгъанды. Экинчи этапда хар бёлюмге кёре немеле, конкурсла, испытанияла болгъанла. Ол сынауда уллу балл алгъанла экинчи тургъа ётгенле. Аны региональный полуфинал дегенле, бизни бери чакъыргъанла. Мында бек сейир ишле, конкурсный испытанияла болдула. Биринчи кейсни решать этип, аны презентация этип, аны юсюнден хапар айтдыкъ. Быллай тюрлю-тюрлю конкурсланы устазланы арасында болгъаны бек уллу себеплик береди кеслерини да, сабийлени да билимлерин кёлтюрюрге. Билимибизни къайсы джанындан да сынадыла. Орус тилни билгенибизге, психология билгенибизге, математика билгенибизге. Орус тилден эссе джаздыкъ, «Мени биринчи 100 кюнюм тамада орунда» деп. Эм бек эсибизде къаллыкъ министр образования Инна Кравченко бла тюбегенибизге, собеседованиелагъа баргъаныбызгъа. Конкурсха къошулгъанланы барысына да профсоюзну, окъууну министерствосундан махтау грамотала бла саугъала берилдиле. Энди былайда алчы болгъанла Москвада ноябрь айда Бютеуроссия уллу эришиулеге къошулуп, кеслерини проектлерин джакъларыкъла. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Халкъыбызны белгили джазыучусу Байрамукъланы Халиматны атын джюрютген республиканы ара библиотекасыны кенг залында Къарачай-Черкесияны джазыучуларыны союзуну членлери белгили орус поэт Михаил Лермонтовну 210 джыллыгъын белгилей джыйылыу этип, КЧР-ни джазыучуларыны литература альманах китабына презентация да этдиле. Бизни барыбызгъа да школдан огъунакъ белгили уллу орус поэт Михаил Лермонтовну 210 джыллыгъын белгилей республиканы ара библиотеканы кенг залына Къарачай-Черкесияны джазыучуларыны союзуну членлери келген эдиле. Эм алгъа келген джазыучуланы кёллерин кёлтюре республикада Россия Федерацияны Коммунист партиясыны Къарачай-Черкесияда бёлюмюню тамадасы Быталаны Кемал партияны атындан кёп джылланы миллетни культурасын кёлтюрюуде китапла джазгъан поэтлеге, джазыучулагъа махтау грамотала, бюсюреу къагъытла берди. Джыйылгъанланы аллында республиканы культура министри Агирбов Зураб бюгюнлюкде джазыучуланы, поэтлени, джырчыланы аллында бек уллу магъанасы болгъан ишле сакълап тургъанын айтды. Культурабызны кёлтюрюуде, тилибизни айнытыуда, джашауубузну болумун игилендириуде дагъыда ала кибик кёп затланы айтып, ёсюп келген джаш тёлюню ариу халиге юретирге кереклисин чертди. Къралыбызны ичинде Украинаны нацистлери бла къазауат барады. Анда хар бир миллетден да кеслери ыразылыкълары бла патриотла, ата джуртларын сюйгенле, къолларына сауут алып, джаула бла уруш этедиле. Аланы арасындан талайы джигитлик этип джан бергендиле. Быллай ишни юсюнден да джазаргъа тыйыншлыды, дедиле. Аны тышында да республиканы бютеу миллетлерини джазыучуларындан къуралгъан биринчи кере литература альманах деп китап басмадан чыкъгъаны бла алгъышладыла. Бизни республикада биринчи кере альманах чыкъгъанды. Альманах къарачайлыланы, черкеслени, орусланы, ногъайлыланы, абазалыланы джазгъанларына аталып чыкъгъанды. Быйылгъа дери да аллай зат болмагъан эди. Ол бизге уллу джетишимди. Бизни да, джазыучуланы да, къайдам, джаш джазыучуланы, къарт джазыучуланы да кёллери кёлтюрюлюп, мындан ары да иги ишлерге боллукъдула. Басмадан джангы китапланы, чыгъармачылыкъны джолунда атлап башлагъан поэтлени, джазыучуланы кёлтюрген бла къалмай, тилибизни байлыгъын, культурабызны кёлтюрюуде да уллу себеплиги барды. Бюгюн Михаил Юрьевич Лермонтовну туугъан кюнюдю. 210 джыл толады бюгюн. Аны бла байламлы кёп тюрлю мероприятия боллукъду. Аланы ичинде да ма бизни презентациябызны, бу китабыбызны, бу чыгъармабызны презентациясын этерге деп Министерство культуры хазырлап, бу байрамгъа чакъыргъанды да, келип турабыз. Михаил Юрьевич Лермонтов 26 джылында джашлай джашаудан кетсе да, Кавказны юсюнден кёп джазаргъа джетишгенди. Нарсанада, Бештауда, олай эсенг, Теберди ёзенде, Джамагъат элде болгъанын да джазгъанды. Ариу джумушакъ тили бла кескин айтхан сёзлери адамланы джюреклеринде къалгъанды. Халкъыбызны белгили поэти, фахмулу суратчы Хубийланы Вениамин Лермонтовну эм уллу поэмасы «Мцырини», «Беглецни», талай назмусун да къарачай тилге кёчюрюп, басмадан чыгъаргъанды. Мен анга кёре Лермонтовну стилин бузмагъанлай, аны тилин бузмагъанлай, алай кёчюргенме. Сёз ючюн, кесек джылны мундан алда, бир-бирине эгеч халда, Арагваны эм Кураны толкъунлары къучакълашып, акъ кёмюкге бирге шашып баргъан джерде болгъан мегит деп, ма алай барады, неме. Бу кёп заманны чыкъмай да турду. Ахыры чыкъды, эки китапха, бири Гоппанда чыкъды, экинчиси Нюзюрде чыкъды. Аланы поэзиялары, творчестволары бизни джерле бла связан эди, кёбюсюне тагъылыпды, бир-бирине белгилиди. Аны амалтын билирге керекли, аланы окъургъа керекли. Джыйылыугъа келген бизни республиканы джазыучуларына, поэтлерине кюнден-кюннге чыгъармачылыкъ бла кюрешген адамланы саны къошула баргъаны джюрегибизни къууандырады. Ата джуртха сюймеклик, культураны, тил, тин байлыгъыбызны ёсдюрюу джаш адамланы терен билим алыуларына уллу себеплик этерикди. Социалан Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Ата джуртубузну джауладан сакъларгъа кеслери ыразылыкълары бла баргъан джашланы саны кёпден-кёп болуп барады. Республикада бир джангыз эл къалгъан болмаз, талай адамы Украинада спецоперациягъа барып къошулмагъан. Таллыкъ элден да ары кетип, урушлагъа къошулгъан джашла бардыла. Украинада нацист аскерле бла къазауат баргъанлы талай джыл болду. Алай а тохтар мураты джокъду. Кюнден-кюннге уллу бола, къызыу барады. Бютеу къралдан баргъанча ары бизни республикадан да кеслери ыразылыкълары бла баргъанла кёпдюле. Ма Таллыкъ элден да джашла ары кетип, къаты урушлагъа киргендиле. Аланы бири Чекуллалы Самат, Хасанны джашы, уллу джигитлик этип, къуршаугъа тюшген джаралы командирлери бла джашланы андан чыгъаргъанды. Аны юсюнден айтады Таллыкъ элни башчысы Эдилен Ахмат. Бизни элибизден экеулен кеслери контракт джазып кетгенле. Барла Джанкёзледен бири, бири да Чукуновладан. Аланы ичинде бири даже джаралы болуп келип, командирин да, биргесине эки джёнгерин да огневой немеден, атакадан алып чыгъып, джанларын сау къалдыргъанды. Ол Чукулланы Самат, Ахматны джашы, элчи джашыбыз. Аллах саулукъ берсин, ма бусагъатда кесим Невинкагъа кёп болмай поездден эми башырдым, ызына бери реабилитациягъа келип тура эди да, частьына чакъыргъанларында адам керек болуп, ызына кетген. Аллах айтса, сау-эсен къайтырла. Аны юсюнден анга, ол адамгъа республикада, районда болушады, анда специальный военный операциягъа. Биз да элибиз бла ненча кере джыйып, уже алты-джети кере джыйып, гуманитарная помощь, район да болушады, биз да ма алай джашлагъа ашырып, мында тургъан сабийлери да бар, ата-анасы бар. Бир джумушларын огъай демейбиз. Джукъ кереклерин барын да кючюбюзге джетгенча, кесибизни кючюбюзден болмаса да, мындан да тилеп, Аллах айтып, джумушларын тындырып барабыз. Къазауатны кёзюуюнде чырмаула, чарпыула кёп боладыла. Аллай заманда бек сакъ болуп, аскерчиле бир-бирлери бла болушуп, къыйын болумладан чыгъадыла. Джигитни аты къайда да махтау бла айтылады. Биз да аны алай айтханлай турлукъбуз. Чотчан Ахмат, Малхожов Олег, «Джангылыкъла». Джашауубузда барыбыз да ариу кийинирге излейбиз, ариу къумачладан кёлекле, чепкенле, костюмла тигип, конкурсла, фестивалла этедиле. Черкес шахарда аллай «Мода Фест» деген фестиваль болду. Ары модельерле, дизайнерле, стилистле, суратчыла, дагъыда ала кибик башхала келип, кийимлеге къарайдыла. Аны юсюнден бу сюжетибизде хапар айтабыз. Адамны юсюне джарашхан кийимлени тикген, бичген да алай тынч тюлдю. Артыкъ да бек классика кийимлени сыфатларына къошакъла этип, аланы джаш адамлагъа да кийдирип, подиумда ары бла бери джюрютедиле. Кими джаратады, кими бош затладыла бу затла деб, кеслерини кёллерин билдиредиле. Джангы кийимни тигер ючюн къуру къумачны ариулугъу болуб къалмайды, аны джарашыулулугъу да, агъачлылыгъы, асыулулугъу да керекли болады. Аны себебли дизайнерле бла бирге суратчыла, стилистле, визажистле, ахырында уа модельерле да керекли боладыла. Дунияны башында эм ариу кийимле хар къуру да Францияда, Италияда, Испанияда, дагъыда аны кибик башха къраллада нек тигиледиле? Бу соруугъа джууаб берир ючюн тюкенлеге барыб, тыш къралланы маджал кийимлери деб неге айланабыз? Анга къысха джууабла. Ма быллай фестиваллада суратчыла, модельерле, визажистле, стилистле, дагъыда ала кибик башха устала бирге болуб, эм ариу кийимлени тигедиле. Керти да ала багъалыдыла. Алай а, амма не, адамланы, къызланы, джашланы юслерине ариу джарашадыла. Бюгюн да бери фестивалгъа кеслерини кийимлерин алыб, 100-ден аслам уста келгенди. Аланы джаш адамла, къызла кийиб, подиумда ары да бери да джюрюб, адамлагъа кёргюзедиле. Биз бюгюн былайгъа саулай юйдегигиз бла келгенбиз. Бу аламат джерге, бизни республикабызда талай аламат, ариу миллет джашайды. Аланы бетлерин андан да ариу кёргюзюр ючюн бу конкурс этилгенди. Ариу кийиниб, ариу адамланы чыгъарыб, республикабызны энтда бир тюрлю джанындан ариу кёргюзюрге излейбиз. Сау юйдегибиз бла келгенбиз, къызчыкъ дизайнерге окъуй турады. Анга ол бек сейир болады къараргъа, къалай этилгени бары. А сабийле да аны, дизайнерлени фахмуларын бир джаны бла ариу кёргюзюр ючюн, хар затларын билдирир ючюн кийиниб чыгъарыкъдыла бюгюн башха сабийле бла биргелей. Быллай фестиваллагъа миллет кийимлени алыб келгенле да бардыла. Ала да бурун заманлада кеслерини миллетлери кийген джарыкъ, ариу кийимлени келтириб кёргюзедиле. Сёз ючюн, кёбле айтадыла, быллай фестивалла джаш адамлагъа, къартлагъа да байрамды деб. Бери къараргъа къарт да, джаш да къууанчха келгенча алай келедиле. Биз бюгюн бери келиб, эки тепсеуню кёргюзтгенбиз. Бир тепсеу хакуляш, экинчи трещотка. Мен бек джаратама тепсерге, хар танцаладан бир грамота алыб келебиз. Тюзюн айтыргъа, ариулукъ дунияны джарыгъыды. Анга учуннганла кёбдюле. Ким да кесине игини, ашхыны излейди. Ариу кийим адамны да ариу этеди, санына, юсюне джарашады. Аны себебли быллай фестивалланы болгъанлары кеслерини джашаугъа кёре магъаналары да уллуду деб кёлюбюзге келеди. Тётчан Ахмат, Малхожев Олег, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къачхы кюнле къышхы сууукъла узакъда болмагъанларын билдиредиле. Озгъан джангурладан сора кюн сууукъгъа айланнганды. Орта тергеу бла кюндюз 7-8 градус джылы болса да, ингирге 4-5 градусха дери тюшеди. Тау районлада башлагъа джаугъан къар эрийди. Ёзенледе бюгюн кюн ачыкъ болгъаны бла 9-10 градусха дери джылыу чыгъарыкъды. Кече уа 1-2 градусха дери тюшюб, сууукъ боллукъду. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе бюгюн 12-15 градус джылыу барды. Кечеге 4-5 градусха дери тюшюб, сууукъ боллукъду. Кюнле ыйыкъны аягъына энтда да бузуллукъдула. Сууукъла келликдиле. Аны себебли МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла.